kimoto ndebe nimba narakigonga. Izi modoka nazo zo mu mujyi kujya Nyabugogo ni hatari. Ese ubundi katabara nageze Nyabugogo muri iyi minsi tugiye kujya dutembera turi mu kirere. Abandi ntabwo twibwira ngo tuzagerayo turi kugendera mu kirere. Tugiye kugera n'i Kigali, tugere na za Musanze na hehe, tugendera mu kimodoka. Urumva muri iyi minsi rero kugendera mu modoka gusa. Mundebe nagongamo kimwe ugasanga gikoze impanuka. Muraho. Namwe turi kubasuhuza. Namwe turi kubasura aho. Mumeze mutese? Muraho. Natwe turaho. Wowe uri muri iyo modoka. Musore bwo nzakugonga. Gitwara neza. Basha. Ujye mutwara neza. Muziko tugiye mutangonga. Tamama. Meze mute? Shoferi. Sawa. Ni makomedi. Hai. Nauta. Twaragize neza. Kanda subscribe, like na share na comment. Yego sha. Iyo modoka mu nzira ahubwo ku moto mukure mu nzira. Yego sha. Nandi kubabwira rero muri iyi minsi abantu batari gukanda sabu naho nizo zikenewe. Abarayiki ni bashake babe bakeya. We kubwo moto bwa moto bwa gukura mu nzu. Sawa. Asante. Bagiye. Agire tujara. Egosha. Yegera mbina. Nari we. Kubwo moto bwa mu nzu. Ukureho rwose ukureho. Aha. Bagiye sasa. Kurama gutyo. Imodoka bwanyu bwo kuraka bwanyu kujya mbanikira muri iyi minsi. Nafite rwose imodoka butameze neza. Imodoka bunera imyotsi, budafite shankoma zimeze neza, zigoroye neza. Wowe n'ubwo moto. Cyangwa muri iyi minsi ngiye kujya mbanikira. Ubu nabazi nakuzongera kujya kwitengesha no kujya kuri telefone. Shana comment kuri channel ya makomedi. Tugiye dukora ibintu ushaka video nk'izi kandi subscribe utagira ugura ifata mu kuzakirika. Ko rura nabi ziye kugeza gucira. Wait. Ruguru. Esire ruguru. Ruguru. Okay. Hawsha. Abanyonzi ni basigaye batwitandika. Yego. Okay. Wowe twasigaye ko gutyo dufiye. Yego sha. Ntabwo tuzajya tubafatisha. Yego kira kintu turamwana. Wowe bende. Okay. Sawa. Sawa. Hi. Hi. Umeze gute se bro? Koze ni cyiza. Tangoresha accident shaka rwara si. Tangoresha accident nkarwara si. Yewe we. Tembea na Yesu. Basi. Okay. Sawa. Baji. Ndio mtata farango.
wowe siku moja sawa mumeze mute se bro tumeze bro okay mwebwe yego sawa twagiye izi modoka zo ziri kugenda za moto haruguru hari isikani ya moto ikaba igiye kugonga ariko iyi minsi ntiharura gukura utumodoka tw'uruvatiri ku moto cyangwa za modoka ugeze bitanu umutwe n'imbaga sawa meze mutese mwari muri aho natwe turi aho